ütleme, see teatud surve, see vägivald kuni nende inimeste poolt enese tapuni viimised või ka tõesti ise nende sekti liikmete poolt teostatud mõrvad. See kõik on reaalsus. On küll. Mudeli ja peab seda nii-öelda ainuõigeks, peaaegu nagu võiks öelda, et religiooniks, et nii asjad on, et ei kuidagi teistmoodi olla ei saa. Olgu see kas antiikajastul, kus maakera pidi olema pannkujuline, kui valad kantsid ja elevandid kantsid, eks. Ja kui palju siin keskkäev oli, kas maakera pöörleb veel pöörle ja kust ümber pöörleb. Ütleme, inimene tihti tahab nagu... Uus inimene, uus ajastu, uue tulemuse.